Alhamdulillah, pagi hari ini kita bersama-sama bisa melaksanakan kegiatan penutupan pelatihan Welding Inspector Angkatan kedua tahun 2024. 70 orang yang mendaftar. Kemudian ada 33 orang yang mengikuti seleksi. Dan hanya 10 orang yang dinyatakan bisa mengikuti kegiatan pelatihan karena memang kuotanya hanya 10. Nah, tentunya kita berharap setelah mengikuti kegiatan pelatihan ini, teman-teman sekalian akan menemukan lapangan pekerjaan yang lebih baik. Nah, karena kita berharap bahwa setelah mengikuti pelatihan ini, saudara dinyatakan kompeten pada saat uji kompetensi nanti. Dan pesan saya di setiap penutupan, ketika salah satu teman di antara yang hadir ini sudah mendapatkan pekerjaan, yang diingat siapa? Ya, yang diingat siapa? Teman seperjuangan. Sehingga saya berharap 10 orang yang mengikuti kegiatan pelatihan Welding Inspector Angkatan kedua ini ya sukses semuanya. Ya. Sudah banyak alumni pelatihan PPKKPL ini yang sukses, dan saya berharap sukses itu merambah kepada teman-teman yang lain. Ya, itu saja teman-teman sekalian yang dapat saya sampaikan di kegiatan penutupan ini. Dengan mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin, kegiatan pelatihan Welding Inspector Angkatan kedua tahun 2024 saya nyatakan ditutup. Demikian Bapak Ibu sekalian, demikian terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.